Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамра ҫемьесен республикӑри виҫҫӗмӗш фестивалӗ иртрӗ. Ӑна ӑрусене ҫыхӑнтаракан уяв ятпа йӗркелерӗҫ. Чӑваш Енри амӑшӗпе ашшӗн ҫулталӑкне халалларӗҫ. Надежда Александрова каласа кӑтартать. Фестивале Чӑваш Республикинчи мӑсӑльмансен пӗрлешӗвӗ, Обществӑлла палата тата тутарсен наципе культура автономийӗ йӗркеленӗ. Тӗп тӗллевӗ нумай ҫул пӗрле пурӑнакан мӑшӑрсене хавхалантарасси. Уявра вӗсемшӗн Мендельсон маршӗ янӑрарӗ. Фестиваль йӗркелӳҫисем кашнинех чечексем тата парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Ҫапла ветерансене чысласси, ҫамрӑксене тӗслӗх кӑтартасси уявӑн тепӗр тӗллевӗ пулчӗ. Ҫакӑн пек мероприятисем питӗ кирлӗ. Мӗншӗн кирлӗ? Кунта ҫамрӑк ачисем те и аслӑ пурнӑҫӗ курнӑ семьесем. Вӗсем хӑйӗн семйисенче 50 ҫул, 60 ҫул пӗрле пурӑннӑ. Вӑл хӑй лайӑх пример ҫак килнӗ ачисене. Залра Патӑрьел, Комсомольски, Шӑмӑршӑ тата Канаш тӑрӑхӗсенче нумай ҫул пӗрле пурӑнакан ҫемьесем. Кашни мӑшӑрӑн хӑйӗн телей вӑрттӑнлӑхӗ. Пухӑннисене уйрӑмах Гильсейран Хабибрахманова шӑпи тыткӑнларӗ. Вӑл вунӑ ачаллӑ арҫынна качча тухнӑ. Хӗрарӑм вӗсене тӑван пепкисем пек пӑхса ӳстернӗ. Пурне те пӗр пек юратма пултараймастӑп пулӗ тесе шутланӑ Гильсейран. Паян нумай ача амӑшне тӑванӗсем кӑна мар тав тӑваҫҫӗ. Республикӑн культура министерстви те ведомствӑн наградипе чысларӗ. Уява хутшӑнакансене Шӑнкӑртамри шкулсенчи ачасен пултарулӑх ушкӑнӗсем хавхалантарчӗҫ. Ҫемье фестивалӗ республикӑра ҫакӑнпа вӗҫленмест. Обществӑлла палата ҫавӑн пекех Шупашкарта пысӑк уяв йӗркелеме палӑртать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Зинаида Паршагина, Александр Яковлев.